Alors, comme au niveau de la séance précédente, ce qu'il faut retenir, c'est la technique fiscale. يعني كيفاش كنطبقوا la technique fiscale au niveau d'un impôt. هضرنا على le champ d'application, هضرنا على l'assiette, هضرنا على la liquidation. Pour l'exigibilité, c'est le fait de dire quel est le moment de perception de l'impôt. Imaginez pour le salarié, une fois il touche le salaire ou bien il reçoit son salaire, il est redevable vis-à-vis de l'État. Donc, il doit payer l'IR. La société, chaque année, à la fin de l'exercice, elle dégager le résultat d'ILH, elle arrête ses comptes, elle حدد le CPC, le bilan d'ILH, etc. Donc, dans cette date, elle doit payer l'IS à l'État. Ou bien, tout d'abord, elle doit calculer et payer l'IS par la suite. Donc, pour chaque impôt, il y a le moment اللي كنحددوا فيه la date de paiement de cet impôt. Dernière étape au niveau de la technique fiscale, c'est le recouvrement. Le recouvrement, c'est le paiement de l'impôt. Comment on va payer l'impôt? De quelle manière? Soit on paye l'impôt par voie de rôle, d'accord, par voie de rôle. Ça veut dire que هنا كنتسناو l'État حتى كتصيفط لينا واحد لا نوتيفيكاسيون كتعلمنا كتقول لنا vous devez payer votre impôt وكتعطينا في هذيك la lettre de notification toutes les informations relatives à cet impôt ou bien à cette taxe, يعني le montant à payer, la date limite, etc. كنا عطينا l'exemple ديال la taxe professionnelle. Donc هنا قلنا بأن le contribuable est appelé par l'administration à payer son impôt à travers une lettre de notification. يعني أنا ما كنخلص والو حتى كتعلمني l'État عاد باش كنخلص l'impôt ديالي. C'est un impôt qui est payé par voie de rôle. Un impôt payé de manière spontanée, c'est l'inverse. Oui, monsieur. Oui. اسمح لي قطعتك ما تنسولك يلاه دابا كديروا ان بتي رابيل. Oui, bien sûr. صافي ça marche parce que كان عندي un problème de connexion صافي قلت لكم بالنسبه للبيتي رابيل اللي كندير فيه دابا نورمالمون ما غاديش نرجعوا نشوفوا كلشي باسكو لا سيونس اللي كنا درنا كانت غير سيونس دانتروداكسيون. دونك اللي مهم واللي خصكم تعقلوا عليه دو لا يعني من لا سيونس بريسيدونت هو هاد لا تكنيك يعني لي 5 étapes à appliquer pour déterminer un impôt. يعني le champ d'application, l'assiette de l'impôt, la liquidation, l'exigibilité et le recouvrement. C'est clair? Ça marche. D'accord. Donc, comme deuxième type d'impôt ou bien deuxième type de recouvrement de l'impôt, c'est l'impôt payé de manière spontanée. Ça veut dire que automatiquement, la personne, elle calcule son impôt et le paye sans attendre l'État ou bien sans attendre que l'État la notifie ou bien l'avertit pour payer son impôt. Donc, c'est le cas de l'IS. Donc, les sociétés في الآخر العام ما كيتسناوش من اللي تصيفط لهم اون ليتر دو نوتيفيكاسيون باش تعلمهم امتى يخلصوا الياس او لا شحال يخلصوا. لا، لي سوسيتي كيحسبوا الياس راسهم اوتوماتيكمون على فان دو ليكزيرسيس وعارفين لا دات اكزاكت اللي خصهم يخلصوا فيها لامبو. Troisième type de paiement ou bien de recouvrement de l'impôt, c'est l'impôt retenu à la source. Un impôt retenu à la source, c'est le cas ديال l'IR. دونك هذاك لومبلويور او لا سوسيتي اللي كتكون خدام عندها ملي كتبغي تفيرسي لك لو سالير ديالك كتقطع لك منه هذاك ليير. سي سكون ابيل اون روتوني ا لا سورس تو سامبلومون. دونك انت كتاخذ غير لو سالير نيت ديالك، انت ما كتعرفش لامبو شحال فيه وكيفاش تحسب. يعني سي لومبلويور كي برون لا شارج دو كالكولي اي دو بايي لامبو ا ليتا في بلاصتك انت. سي سكون ابيل ان امبو كي روتوني ا لا سورس، يعني لا سورس اللي كيجيك منها هذاك لو ريفوني اللي هو l'employeur مثلا او la société. Donc il retient, c'est lui qui retient les éléments du salaire. يعني هو اللي كيقطع لك هذاك l'impôt ou كيعطيك le salaire net. Donc c'est lui qui prend en charge le calcul et le paiement de l'IR. كنا في الاخر هضرنا على لو بلان ولكن ما هضرناش عليه en détail. قلت لكم بان le premier chapitre ça va consister à étudier l'impôt sur les sociétés. Le deuxième chapitre, c'est l'impôt sur le revenu. Et le troisième chapitre, c'est la TVA. Ou bien, on peut changer entre ces deux. نبداو بلا TVA هي الاولى عاد باش نخليو l'IR هو الاخر. Pas de problème. وكنت قلت لكم بان l'examen il sera sous forme d'un QCU où 70% presque من l'examen ça va
Concerné l'IS, le premier chapitre, il prend presque 70% de l'examen et le reste, les 30%, va dire la TVA et l'IR. Donc, le premier chapitre, Inch'Allah, l'impôt sur les sociétés. Donc, on fait la technique fiscale. D'accord? À savoir, le champ d'application de l'IS. D'accord? Le champ d'application de l'IS, c'est-à-dire, on doit déterminer tout simplement les trois types de personnes. Les personnes imposables, exonérées et hors champ. Donc, les personnes imposables. Alors, une personne imposable, ça veut dire les personnes qui doivent payer l'impôt ou bien l'IS de manière obligatoire, imposée par la loi. Donc, pour les personnes imposables, premier point, les sociétés quelle que soit leur forme ou leur objet, à l'exclusion des sociétés en nom collectif, les sociétés en commandite simple et les sociétés en participation. Donc, on va dire le point en détail. Donc, les sociétés de donc on généralise toutes les sociétés, quelle que soit leur forme et leur objet. ولكن كاين عندنا واحد la petite précision. Donc, on a نقسموا هذا le point هذا deux parties. Premièrement, les sociétés de capitaux. Pour les sociétés de capitaux, normalement, je ne sais pas les types de sociétés qui sont parmi les sociétés de capitaux, c'est les sociétés anonymes, les sociétés à responsabilité limitée, voilà, et les sociétés en commandite par action. Trois types de sociétés qui sont des sociétés de capitaux. Donc, les trois types de sociétés, la précision, la condition, les sociétés, ils sont des personnes imposables à l'IS de manière obligatoire, sans condition, sans détail. D'accord? Le deuxième point, c'est les sociétés de personnes. Donc, on a les sociétés de capitaux, on a les sociétés de personnes. Un exemple des sociétés de personnes, c'est les sociétés en nom collectif, les sociétés en commandite simple et les sociétés en participation. Les sociétés en participation. Mais le problème, c'est que normalement, lorsqu'on parle de société de personnes, on l'assimile à une personne physique. D'accord? Une société, d'accord? Mais on l'assimile à une société ou bien à une personne physique. C'est le contraire des sociétés de capitaux qui sont assimilées comme des personnes morales. Ça, c'est des personnes morales. Ici, c'est des personnes physiques. Donc, pour les personnes morales, elles sont obligatoirement imposables à l'IS sans condition. Par contre, les sociétés de personnes, il y a la condition, est-ce qu'ils vont payer l'IS ou non? Alors, premier cas. Si vous avez par exemple une société en nom collectif qui est constituée maintenant de 3 personnes, on va les nommer Monsieur X, Y et Monsieur Z, donc 3 personnes distinctes, d'accord? Faites le cas, cette société, elle est hors champ ou bien elle est exonérée de l'IS de manière permanente. Donc là, on parle d'une société ou bien d'une personne qui est hors champ de l'IS. Parce que la société, tout simplement, elle est constituée par des personnes physiques. Il y a 3 personnes, Monsieur X, Y et Z. Deuxième cas. Cas 2.
Supposons qu'on a une société en nom collectif constituée par les trois personnes suivantes. Monsieur X, Monsieur Y et la société Z. Donc, je nous parmi les associés de la société en nom collectif, il y a deux personnes physiques et une autre société d'Akhlam. D'accord? Donc, il y a une personne physique plus une personne qui est morale. Donc, une fois que tu as la société, les personnes pour constituer la société en nom collectif, dans le cas, la société en nom collectif une personne qui est imposable. Une personne imposable à l'IS. Donc, il y a la condition, les sociétés de personnes, que ce soit SNC, SCS ou bien les sociétés en participation, est-ce qu'ils peuvent être considérés comme des personnes imposables à l'IS ou bien hors champ de l'IS? Si la société en nom collectif n'est constituée que des personnes physiques, monsieur X, Y et Z, c'est hors champ de l'IS. Par contre, si la société en nom collectif ou bien de manière générale les sociétés de personnes a au moins, ça veut dire parmi les associés d'IALA, il doit y avoir au moins une société ou bien une personne morale. Dans ce cas, il devient obligatoirement imposable à l'IS. D'accord? Donc, il y a la condition pour les sociétés de personnes. C'est que les sociétés de personnes, ils doivent avoir au moins une personne morale parmi les associés. Une personne morale parmi les associés. Est-ce que c'est clair? Est-ce que vous avez une question? C'est clair? Oui, c'est clair. Bien. Merci. Alors, jusqu'à présent, on a parlé des sociétés de capitaux, les sociétés de personnes. Alors, avant de passer aux autres types de sociétés, donc une petite précision par rapport aux sociétés de personnes. Donc, le cas numéro 1, dans le cas numéro 1, lorsque la société se compose seulement de personnes physiques, يعني monsieur X, Y et Z, راه كنقولوا بأنها elle est hors champ de l'IS. يعني كتخرج من le champ ديال l'IS وكتدخل le champ ديال l'IR. D'accord? Donc, si elle ne va pas être considérée comme une personne qui va payer l'IS, elle va payer l'IR. D'accord? Donc, automatiquement, lorsque la société ou bien les sociétés de personnes sont composées seulement ou bien exclusivement de personnes physiques, dans ce cas, on dit que la société est une personne physique qui est imposable à l'IR, l'impôt sur le revenu. D'accord? Il y a toujours une option. Mais une option, ça veut dire que les sociétés de personnes عندهم الحق يتحولوا عاوتاني من l'IR l'IS. عندهم option de changement. Option de changement de champ. Donc normalement, حنا ملي كنجيو كنشوفوا يعني la création ديال هذه la société, ملي كنكريي واحد la SNC par des personnes physiques seulement, يعني monsieur X, Y, Z, automatiquement كيتابليك عليهم l'IR. D'accord? Donc automatiquement كيتابليك عليهم l'IR. Donc كيبداو يخلصوا l'IR. Par contre, ils ont le choix, عندهم الحق, ils ont le droit de changer ou bien de passer de l'IR à l'IS. ولكن هاد l'option اللي كنهضروا عليها هنا, هاد l'option اللي كنهضروا عليها كتسمى une option irrévocable. Une option irrévocable. Ça veut dire option irrévocable, ça veut dire ان une fois هاد la société غادي تاخذ la décision انها تبدل l'IR بالIS, ما بقاش عندها الحق تبدل من بعد. عندها الحق مره واحده تبدل. Donc lorsqu'elle voit que ملي كتشوف ان داك l'impôt sur le revenu اللي كتخلص كيطلع عليها اكثر من داكشي اللي تقدر تخلصو في الياس, il peut changer.
كدير واحد لا دوموند، كدير واحد لا ديكلاراسيون، كتصيفطها لادمينستراسيون فيسكال باش كدير فيها واحد لا دوموند دو شونجمون ديال لو شون دابليكاسيون باش تخرج من ليير وتولي تخلص لياس. الا خدات هذا القرار ودارت هذا لو شونجمون هذا، ما بقاش عندها الحق ترجع مره اخرى عاوتاني باش تخلص ليير. يعني كتكون واحد لوبسيون qui est définitive, irrévocable. C'est clair? Donc, pour les personnes, ou bien pour le premier cas, lorsque les sociétés de personnes ne sont composées que des personnes physiques, راه كيكونوا hors champ de l'IS. ولكن عندهم الحق يبدلوا من l'IS via une option irrévocable. يعني يبدلوا ولكن باش يعاودوا يرجعوا عاوتاني من l'IS للIR لا، c'est impossible. Par contre, le deuxième cas, اللي كتكون عندنا فيه au moins parmi les associés une société ou une personne morale, هنا راه كنقولوا بان هاد لا اس ان سي elle est obligatoirement imposable à l'IS. Donc هضرنا على les sociétés quelle que soit leur forme et leur objet, وعندنا les établissements publics et les autres personnes morales, c'est-à-dire par exemple les coopératives, ainsi que les associations. Par exemple, donc pour les établissements publics et les autres personnes morales, telles que les coopératives ou bien les associations, حتى هما عندهم واحد la condition باش نعتبرهم des personnes imposables. Parce que normalement, lorsqu'on parle d'un établissement public ou une association, l'objet ديالها كيكون social. يعني كيكون الهدف ديالها ne pas réaliser un bénéfice, يعني soit défendre des droits ou شي حاجه بحال هكا. Donc, ils ne cherchent pas à réaliser un résultat ou bien de dégager un bénéfice. داكشي علاش في هذا الكا كنقولوا بانهم كيكونوا hors champ de l'IS. يعني si ils respectent هذاك l'objet social ديالهم. Par contre, الا كانوا كيديروا des opérations ou des activités اللي كتجيب لهم واحد لو شيفر دافير وفي الاخر كيكون عندهم واحد لو ريزولتا بينيفيسيير، دونك في هذا الكا غادي يخلصوا l'IS، وهذه هي لا كونديسيون اللي كنهضر عليها. Donc, pour les établissements publics et les autres personnes morales, telles que les coopératives ou bien les associations, le caractère, c'est qu'ils doivent réaliser des opérations à caractère lucratif. Donc, les établissements publics et les autres personnes morales réalisant des opérations à caractère lucratif. Caractère lucratif, ça veut dire réaliser un bénéfice. Réaliser un bénéfice. Si l'association ou bien l'établissement public réalise un bénéfice, donc il doit payer l'impôt sur ce bénéfice. Donc déjà, il y a la définition de l'IS. C'est que l'IS, il s'applique aux bénéfices réalisés par les sociétés. Donc si ces établissements publics ou bien ces associations et coopératives réalisent des opérations à caractère lucratif, donc ils sont obligatoirement imposables à l'IS. Le cas contraire, s'ils ne réalisent pas d'opérations à caractère lucratif, fait le cas, ils sont hors champ de l'IS. Donc pour les personnes, donc les personnes imposables, les personnes hors champ. Alors pour les personnes hors champ, قريبا غادي ناخذوهم من لي بوين اللي هضرنا عليهم هنا. D'accord? Donc pour les sociétés de personnes, قلنا بأن في le premier cas, lorsque les sociétés de personnes sont constituées avec seulement des personnes physiques, donc ils sont hors champ de l'IS. Au moins, les donc les sociétés de personnes ne comprenant que des personnes physiques, que des personnes physiques.
Donc, automatiquement, ils sont considérés comme des personnes hors champ de l'IS. Deuxième point, les établissements publics ainsi que les associations à caractère non lucratif, c'est-à-dire qu'ils ne réalisent pas un bénéfice. Non Monsieur, les entrepreneurs, lucratif. Oui, les entrepreneurs, malheureusement. تاهم اغزونيغي من TVA. من TVA هذا حنا دابا كنهضروا على التيفيا، حنا دابا راه في الياس. فليس باردون اسمح لي. Les entrepreneurs كيدخلوا في le champ ديال l'IR parce que l'entrepreneur c'est une seule personne. D'accord, Oui. donc c'est une personne physique, donc راه غادي يخلص l'IR. تمام. C'est bon? عندنا ce que l'on appelle les groupements d'intérêt économique. Les groupements d'intérêt économique ou bien appelés GIE. Ils sont considérés hors champ de l'IS. Normalement, lorsqu'on parle d'un groupement d'intérêt économique, هو le cas اللي كيكونوا عندنا فيه plusieurs sociétés كيجيو كيديروا واحد لو groupement بيناتهم. D'accord? يعني كيجيو كيعاونوا بعضياتهم pour augmenter ou bien pour améliorer leurs activités. نعطيكم un exemple très simple. مثلا des entreprises اللي كيكون عندهم des activités complémentaires يعني وحده كتكمل الاخرى. مثلا une société كتصاوب لي بواسون ou une société كتصاوب لي بوتاي غادي يديروا بيناتهم un groupement d'intérêt économique. يعني وحده غادي تقاد البواسون وحده غتقاد لي بوتاي باش ياميليورو لاكتيفيتي ديالهم. نورمالمون علاش كنعتبروا هاد لي groupements hors champ de l'IS parce que normalement هما ما كتكونش عندهم واحد لا نيسونس ديال اون بيرسوناليتي مورال. يعني ملي كيديروا هاد لو غروبمون هذا سي جوست بور بارطاجي لو بينيفيس اللي غادي يجي من مورا هذوك لي زوبيراسيون اللي غادي يديروا انصومبل. اما ملي كيغياليزيو هذاك لو ريزولتا راه كيقسموه بيناتهم. يعني كل سوسيتي كتاخذ لا بار ديالها من الريزولتا. دو غادي نامبوزي كل سوسيتي سور لا بار ديالها من داك الريزولتا. يعني pas la peine de imposer le groupement d'intérêt économique parce que le groupement il a comme objectif d'aider les sociétés ou bien de leur donner la possibilité de mettre en commun leurs biens ainsi que leurs efforts, etc. pour améliorer leurs activités. Donc, là, ما كتكونش عندنا واحد la naissance d'une personne morale, c'est juste qu'ils mettent en commun leurs biens et leurs efforts pour améliorer leurs activités. Donc, ملي كيديجاجيو un résultat à la fin, هذاك le résultat ما كيكونش au nom ديال هذاك le groupement, ما كيكونش au nom du GIE. Non, كل société من هذاك le groupement كتاخذ لا بار ديالها من الريزولتا. دوكو كنامبوزيو كل société بوحدها. داكشي علاش كنعتبروا هاد لي groupements d'intérêt économique comme des personnes hors champ de l'IS. Normalement, vous n'aurez pas يعني des questions relatives à ces types de personnes. On va vous poser des questions sur des spécificités pour les sociétés de capitaux, les conditions de SA, SAR. Non, c'est juste la partie c'est juste le fait de savoir quelles sont les personnes tout simplement qui sont imposables à l'IS. يعني juste تعرفوا les types de personnes qui sont imposables. يعني ما غاديش يكون عندنا واحد le travail en détail sur les sociétés, leurs particularités, leur composition de capital, les associés, etc. Là, هادشي كيدخل في le droit des sociétés ou le droit des affaires اللي غادي تشوفوا ان شاء الله. Par contre, là, c'est juste le fait de dire voilà les personnes qui sont imposables, voilà les personnes hors champ, exonérées, etc. Donc, pour les personnes hors champ, les sociétés de personnes ne comprenant que les personnes physiques, les établissements publics et les associations à caractère non lucratif, ainsi que les groupements d'intérêt économique. Pour les personnes... Oui, vous avez des questions? La partie hors champ? Alors, pour les personnes hors champ de l'IS, ça veut dire que les personnes اللي ما عندهمش علاقه بهذا l'impôt هذا. يعني ils n'ont aucune relation avec cet impôt, ils ne peuvent jamais le payer.
D'accord? Donc, les sociétés ou les personnes qui sont hors champ, on a trois catégories. On a les sociétés de personnes, اللي هضرنا عليهم في le premier point, d'accord? Les sociétés de personnes, ولكن كنهضروا على le premier cas. يعني ملي كتكون عندنا واحد لا société de personnes فيها غير des personnes physiques, يعني monsieur X, Y, Z. Dans le cas, on parle d'une société qui est hors champ de l'IS. Les sociétés de personnes ne comprenant que des personnes physiques, يعني فيها غير des personnes physiques. Par contre, il est qu'un فيها يعني le deuxième cas, avoir au moins يعني au moins على الأقل تكون parmi les associés ديالها une personne morale, c'est-à-dire une autre société داخله معاهم. في هذا le cas, ils sont imposables à l'IS. Donc, on a les sociétés de personnes n'ayant que des personnes physiques, ainsi que les établissements publics et les associations ne réalisant pas des opérations à caractère lucratif. يعني le contraire de le point اللي هضرنا عليه الفوق هنا. Lorsque ces établissements et ces associations réalisent des opérations à caractère lucratif, dans le cas, ils sont imposables à l'IS. Par contre, il est à caractère non lucratif, donc ils sont hors champ de l'IS. Finalement, les groupements d'intérêt économique. C'est la situation dans laquelle plusieurs sociétés qui disent en commun leurs biens, leurs efforts pour améliorer leurs activités. Donc, هنا كتبقى كل وحده ديستانت. يعني راه ماشي عندنا مثلا واحد الفيوزيون. ماشي مثلا كنجيب واحد لا سوسيتي A بلس واحد لا سوسيتي B وكتعطينا واحد لا سوسيتي C. لا. هنا كنجيو كنديروا A plus B plus C égale A plus B plus C. Ça veut dire اننا غير كنجيو كنتعاونوا مع بعضياتنا باش كل وحده تاميليوري لاكتيفيتي ديالها. دونك كل وحده كتبقى ديستانت، يعني كل وحده كتبقى بوحدها. دونك ملي كيرياليزيو داك لو ريزولتا ديالهم كل وحده كتاخذ لا بار ديالها من لو ريزولتا، دونك elle sera imposée distinctement. Donc avec le groupement اللي دارو il n'a aucune relation avec l'IS, il est hors champ. Ensuite on a les personnes exonérées. Alors هنا في هذا لو كا ديال لي بيرسون اكزونيري خاصكم تعرفوا انه كاين بزاف ديال لي تيب ديال لي زيكزونيراسيون. ملي كنقولوا لي بيرسون اكزونيري ça veut dire الاعفاء، والاعفاء ماشي هو اور شون. D'accord? Donc هنا les personnes exonérées ce sont normalement des personnes qui sont imposables. D'accord? هما في الكا نورمال ديالهم راه ils sont imposables، يعني داخلين في لو شون ديال l'IS. يعني في لو شون ديال l'IS champ de l'IS كنلقاو لداخل les personnes imposables وكنلقاو حتى les personnes exonérées. Par contre les personnes hors champ كنلقاوهم hors zone ديال l'IS. هذه هي l'illustration ديال لو شون ديال l'IS. دونك داكشي علاش كنقولوا بان les personnes exonérées normalement راه داخلين في النطاق ديال l'IS. Ils entrent dans le champ de l'IS ولكن ils sont exonérés، يعني كيتعفاو pour des raisons économiques et sociales. Donc كنا عطينا ليكزومبل في لا سيونس بريسيدونت ديال لي سوسيتي ديكسبور. دونك هنا غادي نهضروا اون ديتاي. دونك كما قلت لكم pour هذا لو كا ديال لي بيرسون اكزونيري، pour le cas ديال لي بيرسون اكزونيري كيكون عندنا plusieurs types d'exonération. soit غادي تكون عندنا واحد ليكزونيراسيون permanente. D'accord, يعني des personnes اللي غيتعفاو بصفه نهائيه. وملي كنقول une personne exonérée de manière permanente راه بحال كنقول hors champ. C'est la même chose. Puisque غادي تعفى بصفه نهائيه ما عمرها ما غتخلص هذاك الياس، دونك راه غادي تكون خارج النطاق ديال الياس اوتوماتيكمون. دونك exonérée de manière permanente c'est hors champ. يعني هنا غادي ندخلوا كاع دوك لي بيرسون اللي هضرنا عليهم هنا في لي بيرسون hors champ. هادو كيتعتبروا à la fois des personnes hors champ ou exonérées de manière permanente. soit غادي نلقاو des personnes qui sont exonérées pendant une période déterminée, exonération temporaire dans le temps. يعني une période déterminée dans le temps. وفي هذه l'exonération temporaire حتى هي عندنا فيها بزاف ديال لي كا. داكوغ، ولكن ما غاديش ندخلوا في لو ديتاي بزاف. On va se contenter juste de quelques petits exemples. Pour l'exonération temporaire, soit غادي تلقاو لو كا ديال
une exonération temporaire suivie d'une imposition normale, ça veut dire ce sont des personnes اللي كيتعفاو في واحد المده معينه d'accord كيتعفاو pendant واحد la période déterminée exonération temporaire ملي غتسالي هاد la période d'exonération غادي يوليو يخلصوا الياس من بعد غادي يوليو imposable de manière normale يعني غادي تابليك عليهم هذاك لو باريم اللي كنا هضرنا عليه في لا سيونس بريسيدون او لا غادي يكون عندنا دي بيرسون exonérées de manière temporaire suivies d'une imposition réduite. Suivi d'une imposition réduite. Yani, exonération. Temporaire suivi d'une imposition réduite suivi de l'imposition normale. Un exemple. Pour l'exonération permanente, le premier cas, exonération permanente, on a les 3 points. D'accord? Les sociétés de personnes ne comprenant que des personnes physiques, établissements publics, associations à caractère non lucratif et les groupements d'intérêt économique. Il y a d'autres cas. Il y a des associations, par exemple la Ligue nationale de lutte contre le cancer, مثلا هادو حتى هما كيكونوا exonérés de manière permanente. Donc كنلقاو بزاف ديال les associations بهذا le nom هذا. La Ligue nationale contre la lutte de lutte contre le cancer, la Fondation Hassan II, ou la Ligue nationale de lutte contre les maladies cardiovasculaires, etc., etc. Donc, il y a plusieurs des associations avec le titre qui sont exonérées de manière permanente. Il y a la liste. Voilà. Pour les exonérations temporaires suivies d'une imposition normale, c'est le cas d'IEL. C'est le cas d'IEL, les sociétés d'export. Les sociétés d'export. Alors, pour les sociétés d'export, كتكون عندهم واحد l'exonération de 5 ans كيتعفاو في واحد المده ديال 5 ans. C'est le cas اللي غنهضر عليه هنا. يعني هاد لو شيما اللي تحت exonération de 5 ans suivi de l'imposition normale. D'accord? Donc, les sociétés d'export, ils bénéficient d'une exonération temporaire pendant 5 ans. 1, 2, 3, 4 et 5. Une fois que c'est la 5e année, qui يخلصوا l'IS de manière normale. Et je vous rappelle que le taux de l'IS, lorsque le résultat fiscal est compris entre 0 dirham et 300 000 dirhams, on paye 10%. Lorsque le résultat est compris entre 300 000 et 1 dirham, jusqu'à 1 million de dirhams, on paye 20%. Et lorsque le résultat est supérieur à 1 million de dirhams, on paye 31%. Alors, les sociétés d'export اللي كنهضر عليهم دابا ملي كتسالي هذيك la durée d'exonération اللي هي 5 ans, يعني 5 ans d'exonération totale, يعني الياس كيكون فيها زيرو. هنا الياس égale 0. من مورا هذوك لي 5 ans كيوليو يحسبوا الياس بهذا لو طابلو هذا, ولكن عندهم واحد لا بريسيزيون. داكور, les sociétés d'export qui appliquent هذا لو طابلو ولكن à la limite de 20%. واخا كيابليكيو هذاك لو طابلو نورمال او لو باريم نورمال ديال الياس باردون,
ملي كيكون le résultat ديالهم ما بين 0 et 300 000 dirhams, il paye l'IS à hauteur de 10%. Lorsque le résultat est compris entre 300 000 et 1 dirham jusqu'à 1 million, il paye 20%. وحتى ملي كيكون le résultat فايت 1 million de dirhams ما كيخلصوش 31%، كيخلصوا 20%. هذا كيتسمى un barème plafonné imposable selon le barème plafonné. يعني كنطبقوا لو باريم ولكن كنديروا ليه واحد لو بلافون. لو بلافون هو هذا، يعني واخا كيفوتوا 1 مليون دو درهم ما كيخلصوش ب 31 انما كيخلصوا ب 20%. دونك عندهم ان دوبل افونتاج. لو بروميير افونتاج اكزونيراسيون دو 5 ans توتال، ومن بعد كيوليو يابليكيو لو باريم ديال الياس ولكن على ليميت دو تو دو 20%، يعني ما كيخلصوش ب 31%. Exonération temporaire suivie d'une imposition réduite. Alors, هنا fait le troisième cas, le cas des sociétés installées dans les zones franches d'exportation. بحال la zone ديال طنجة ميد، واحد la zone في طنجة spéciale dédiée aux entreprises اللي كيتعاملوا غير مع l'étranger. وهاد لا زون عندها واحد لي بارتيكولاريتي ديالها دي كونديسيون باش تدخل ليها. دونك باش ليطا انكوراجي لي سوسيتي تانستالو في هاد لا زون هادي ويخدموا فيها كتعطيهم هاد لافونتاج هذا. لافونتاج سي كو il bénéficie. دونك هاد لو دوزيام بوين اللي عندي هنا، هاد لو دوزيام بوين اون فا ليكسبليكي في هاد لو دوزيام شيما اللي عندنا الفوق هنا. دونك il bénéficie d'une exonération temporaire de 5 ans حتى هما. D'accord, 5 ans. 1 2 3 4 et 5. ملي كتسالي هاد ليكزونيراسيون دو 5 ans كيخلصوا l'IS à hauteur de 8,75%. كيخلصوا بان طو ريدوي. داكشي علاش كتسمى امبوزيسيون ريدويت، يعني كيخلصوا l'IS بواحد لو طو قل من داك 10% اللي عندنا هنا. Imposition réduite pendant 20 ans. Pendant 20 ans. ملي كتسالي هذيك لا durée de 20 ans، يعني 20 ans هما كيبقاو يخلصوا l'IS ب 8,75. ملي كتسالي هذيك لا durée كيخلصوا l'IS de manière normale، يعني كيابليكيو لو باريم حتى بداك لو طو ديال 31%، يعني كياخذوا لو باريم تيل كيلي وكيابليكيو. دونك عندهم هنا واحد ليكزونيراسيون دو 5 ans كتبعها 20 ans كيخلصوا فيها l'IS à hauteur de 8,75%. Au-delà de ces 25 ans كيخلصوا l'IS de manière normale. Est-ce que c'est clair? شكون اللي عنده une question? Est-ce que c'est clair? On passe. Alors, deuxième étape. Donc, il y a le champ d'application. Donc, on a les personnes imposables, on a les personnes hors champ, on a les personnes exonérées. Donc, deuxième étape, c'est l'assiette de l'impôt. On a l'assiette de l'IS. Donc, s'il vous plaît, بريتكم تبعوا معايا مزيان هنا باسكو غادي نشرح لا ميثود اللي غادي تبعوها نتوما في لو كا ديالكم، لو كا ديال لونسومبل 3 et 4. Donc, la méthode de traitement, Inch'Allah, c'est un petit peu différente de ce qui est enseigné au niveau des autres ensembles. Donc, أول حاجة ملي كنقولوا assiette de l'IS, c'est-à-dire la base de l'impôt. La base de l'IS. Ou la base de l'IS قلنا عليها la séance précédente هي le résultat fiscal. On dit première chose خصكم تعرفوها le résultat fiscal. كيبقى السؤال comment on calcule le résultat fiscal. باش نقدروا نوصلوا لهذا الريزولتا فيسكال هذا، باش نقدروا نحددوا هذا لاسيت دو ليس، كاين واحد لو طرافاي انورم، واحد لو طرافاي كبير بزاف. علاش؟ باسكو باش نحسبوا هذا الريزولتا فيسكال
on se base sur le résultat comptable. Ou le résultat comptable, on sait que il est égal à la somme des produits moins la somme des charges. D'accord? La somme des produits moins la somme des charges. Le problème de la comptabilité, c'est que l'ensemble des produits. يعني les produits d'exploitation, les produits financiers et les produits non courants. يعني toute la classe 7. Moins toute la classe 6. وهنا فين كتلقى la société le champ باش دير ce que l'on appelle la fraude fiscale. D'accord? Donc هنا شنو كدير la société? L'objectif ديالها payer moins d'impôts. Payer moins d'impôts. باش تقدر تهبط من هذاك l'impôt pour diminuer l'impôt غادي تهبط من الريزولتا. وكيفاش غتقدر تهبط من الريزولتا؟ عندها جوج ديال الحلول. سواء تطلع من لي شارج باش لو مونطون اللي غادي نقصوه يكون كبير بزاف، اولا نهبطوا من لي برودوي باش المونطون ديال لو برودوي يكون لو مينيموم بوسيبل. داكوغ؟ وهنا فين لا سوسيتي كما قلت لكم كتقدر دير لا فرود فيسكال، يعني كدير شي حوايج اللي ils ne sont pas acceptés par la fiscalité, par la règle et par le droit fiscal. داكشي علاش le travail qui vous attend c'est une vérification des charges et des produits. يعني غادي تعطاوكم des opérations que vous devez vérifier وغادي خصكم تقولوا لينا واش هذيك لا شارج مثلا او داك لو برودوي il est autorisé à être comptabilisé ou là il y a des erreurs qu'il faut corriger. D'accord? Donc هذه à part. هاد لي برودوي اللي عندنا هنا كنقدروا نقسموهم لدو تيب. Soit on parle de produits imposables ou là on parle de produits non imposables. D'accord? Soit des produits imposables, soit des produits non imposables. Un produit qui est imposable, ça veut dire un produit sur lequel on paye l'impôt. C'est un produit sur lequel on paye l'impôt. Donc, هنا فين عندنا واحد لو désavantage pour la société parce que كل ما كانوا عندنا بزاف ديال لي produits imposables كل ما لي produits غيطلعوا كل ما l'impôt غادي يطلع. Par contre, un produit non imposable, يعني un produit sur lequel on ne paye pas l'impôt. Sur lequel on ne paye pas l'impôt. S'il vous plaît, coupez votre micro. Activez le micro. Merci. Alors, هنا فين كاين l'avantage pour la société. عندها l'avantage في les produits non imposables. حيتاش بعض المرات لا سوسيتي كدير دي زيرور كتنسى وكتدخل شي برودوي اللي نورمالمون هي كتعفى منه ما كيخصهاش تخلص عليه لامبو. داكوغ؟ دونك نورمالمون لي برودوي اللي كدوزهم في لا كونطابيليتي il augmente le résultat باسكو كل ما كانوا لي برودوي طالعين كل ما لو ريزولتا غادي يطلع، كل ما كانوا لي شارج هابطين كل ما لو ريزولتا غادي يطلع اوسي. داكوغ؟ دونك حاولوا تفهموا شويه هاد لو فونكسيونمون ديال لو ريزولتا كيفاش كيكون بارابور ليفوليسيون ديال لي شارج اي لي برودوي. راه ساهله. Donc, comme je l'ai dit, les produits non imposables, ce sont des produits sur lesquels on ne paie pas l'impôt. Donc, كاع les travaux اللي غادي نشوفوا دابا من بعد، كاع les opérations اللي غادي نخدموا عليهم ان شاء الله وغنشوفوا لي تريتمون بزاف، ديما غادي ديروا في بالكم comme quoi ان هاد les produits de la classe 7 et les charges de la classe 6 ils sont déjà comptabilisés par le comptable. يعني اي opération كتعطاكم راه كدير في بالكم كوا راه ديجا دايزه في الجورنال. يعني déjà il a été comptabilisé. Donc باش نجي انا مثلا نصحح واحد ليغور كونطابل je dois raisonner en inverse. شنو بغيت نقول شنو بغيت نقصد هنا؟ supposons مثلا parmi les produits
مشيتي كدير فيريفيكاسيون لقيتي بان واحد لو برودوي الي امبوزابل لقيتي بان واحد لو برودوي الي امبوزابل ça veut dire غادي نخلصوا عليه لامبو دونك خصنا ندوزوه في لا كونطابيليتي واش انا غادي ندير ليه شي حاجه يعني غندير ليه ان تريتمون ولا غادي نخليه سون ريان فير واش يقدر شي واحد يقول لي لا ريبونس لقيتي واحد لو برودوي امبوزابل غنديرو ان تريتمون غادي نديرو ان تريتمون اللي هو اننا غادي نزيدو لا شنو قلت لكم دابا راه قلت لكم خاصكم ديروا في بالكم ان لي برودوي راه ديجا دايزين ديجا داخلين راه نتوما بحال كتجيو لواحد الباني عندكم فيه لي برودوي كتبداو تهزوا لي برودوي كديروا لهم فيريفيكاسيون كنهز هذا كنقلبوا لقيتو امبوزابل غادي نخليه فهمتوني لقيتو امبوزابل غادي نخليه باسكو هو الى ايتي ديجا كونطابيليزي بار لو كونطابل انا علاش غنزيد نزيدو عاوتاني راه بحال غنزيدو جوج مرات اسكو vous avez compris ماشي خاصنا نبدلو ليه لو كونت ديالو حيت الي ديجا كونطابيليتي كيفاش نبدلو ليه لو كونت ديالو لا ما غنبدلوش ليه لو كونت ديالو علاش غنبدلو ليه لو كونت ديالو انت قلتي لينا خصنا نشوفوا واش ديجا كونطابيليتي ولا لا الله يهديك انا قلت لكم راه ما سمعتونيش واقيلا مزيان راه قلت لكم نتوما ملي كتكونوا كتخدموا على لي برودوي او لي شارج بصفه عامه راه كديروا بالكم ان داكشي كامل دايز في لا كونطابيليتي راه دايز راه دوزوا الكونطاب يعني انت بحال كتجي للجورنال وكتهز من الجورنال كتهز واحد لوبيراسيون وكتقلبها كتفيريفيها واش صحيحه ولا لا الا لقيتيها صحيحه شنو غدير ليها غنخليها صافي دونك ما غندير لها حتى شي حاجه باسكو هي ديجا راه دايزه في الجورنال راه الا ايتي ديجا كونطابيليزي هادشي اللي بغيت نوصل لكم سي كو ملي كتنوضوا نتوما كتخدموا على لي زوبيراسيون ديالكم باش تفيريفي واش صحيحه ولا ما صحيحاش توت اوبيراسيون ودابا غادي نرجع نكمل الهضره ديالي على لي برودوي تو برودوي كي امبوزابل راه ما كنديروا ليه حتى شي تريتمون بيسكو هو الي امبوزابل دونك il respecte la loi دونك راه ديجا كونطابيليزي دونك غادي نخليه في بلاصتو ما نحركوش دونك لي برودوي نون plutôt imposables aucun traitement aucun traitement. Par contre, d'abord, il y a un produit qui est non imposable. Parmi les produits اللي عندنا déjà في la comptabilité, لقينا بان واحد لو برودوي حنا معفيين منه ما غاديش نخلصوا عليه ياس ولكن الكونطابل دوزو في لا كونطابيليتي راه طلع ليا من لي برودوي دونك شنو غادي ندير ليه انا باش نصحو غنقصو اكزاكتومون غادي نقصوه علاش غادي نقصوه خاصكم تعرفوا بان لي برودوي نورمالمون il augmente le résultat كيطلعوا ليا من الريزولطا يعني كنزيدوهم ولي شارج كنقصوهم دونك هذا الشيء اللي بغيت نقول لكم هو الا بلو ريزونمون انفيرس يعني الا لقيت انا واحد لو برودوي كي نو امبوزابل راه ما غاديش نزيدو باسكو هو ديجا تزاد دونك باش نحيدو انا بيسكو هو الي نو امبوزابل دونك جو دوا لو ديدوير خاصني نقصو دونك لي برودوي نو امبوزابل توجور ا ديدوير توجور ا ديدوير جيسبر تكونوا فهمتوا هاد لو برينسيپ هذا دابا pour les charges غادي نتبعوا لو ميم برينسيپ pour les charges le même principe غير بالنسبه لي شارج ما كنقولوش شارج امبوزابل نو امبوزابل كنقولوا شارج déductible charge déductible et charge non déductible. Le terme déductible j'ai mis le mot déduction ou le mot déduction j'ai mis le verbe déduire. Le fait de déduire يعني كنقص tout simplement ou bien je retranche. يعني هاد déduire كيهضر على هاد لو سيني هذا ديال لي شارج puisque les charges كنقصوهم donc c'est à déduire donc les charges كنقولوا عليهم soit des charges déductibles ou bien des charges non déductibles يعني une charge déductible هي واحد لا charge اللي عندي الحق نقصها. Par contre une charge qui est non déductible هي واحد لا charge اللي ما عنديش الحق انا نقصها. ايوا تخيلوا معايا مثلا دابا واحد لا سوسيتي عندها بزاف ديال لي شارج دوزاتهم في لا كونطابيليتي ديالها ودارت بزاف ديال لي زيرور في هذوك لي شارج ملي جينا حنا درنا الفيريفيكاسيون ديالنا جبدنا واحد لا شارج دوزناها درنا ليها فيريفيكاسيون لقيناها ديدكتيف اشنو غادي نديروا ليها كوم تريتمون واش غادي خصنا نديروا ليها شي حاجه ولا غادي نخليوها كيف ما هي
On doit le comptabiliser. كنهضر على اون شارج ديدكتيف. جبدتوا واحد لا شارج فيريفيتيوها لقيتوها شارج ديدكتيف، يعني عندكم الحق تنقصوها. واش غادي تجيو ديروا ليها اون كوريكسيون ولا لا؟ نو غادي نقصوها. غتبقى هي حيت نقصناها. فوالا غادي تبقى هي اكزاكتومون. دونك غيان ا سينيال او لا اوكان تريتمون، باش نبقاو غاديين بلو ميم تيرم، ما نبقاوش نكثروا لي تيرم بزاف. اوكان تريتمون. باغ كونطخ الا لقيتو parmi les charges لقيتو واحد لا شارج كي نون ديدكتيبل. اون شارج نون ديدكتيبل هي واحد لا شارج اللي نتوما دوزتوها في لا كونطابيليتي، ولكن باغ لا لوا il est interdit انكم دوزوها وتنقصوها. il est non déductible، ما عندناش الحق نقصوها. دونك لقيت انا واحد لا شارج نون ديدكتيبل، شنو غادي ندير لها؟ On doit le ajouter. Très bien, on doit l'ajouter parce que هي ديجا تنقصات. كما قلت لكم ديما ديروا في بالكم ان هاد لي زوبيراسيون راه ديجا كونطابيليزي باغ لو كونطابل، لي برودوي راهم تزادوا، لي شارج راهم تنقصوا. دونك ليش انا غادي نصحح واحد ليغور غندير داكشي اللي عندي. هنا لي سوسيتي فين كيلعبوا وكيديروا لا فرود، يعني بزاف لي شارج ولا لي داشا كيعتبروهم زعما كوم ديتيكتيبل، هما راهم ديدكتيبل. بالنسبه لي شارج راه مشكله كبيره. لي شارج هما اللي كتمشي لا سوسيتي كتركز عليهم بزاف باش دير لا فرود. بحال مثلا اكزاكتومون باسكو كيكونفونديو ما بين لاكتيف ولا لا ماشي عرفتي شنو هي كيكونفوندو. يعني باغ ايغور هيومان، يعني بطريقه عفويه كيغلط، يعني ما كيقصدش. الوغ كو هو راه كيقصد هذيك ليغور. اكزاكتومون هو كيدير انتونسيونيل. ليغور اللي كيديروا لي انتونسيونيل. نعطيكم ان اكزومبل سامبل. سوبوزون مثلا عندنا واحد لاشا دو مارشانديز، 10000 درهم مثلا. مشيت للجورنال لقيت دايزه عندي achat de marchandises دايزه معها التيفيا ديالها، ايطا التيفيا ريكوبيرابل سور شارج بنك 10000 تيفيا ب 20% 2000، دونك توتال سي 12000. دابا السؤال اللي غادي نقول لكم هو كيفاش غادي تقدروا نتوما تاكدوا لي من ان هاد لا شارج الي غير، يعني كاينه لي غير. بيس جوستيفيكاتيف ايغال باسيف. تري بيان، سي لا بيس اللي هي شنو كنسميو لا بيس لا جوستيفيكاتيف. فاكتور. هي لا لا فاكتور. لو شيك، كوبي تشيك، بون دو ليفريزون. bon de livraison, bon de réception, la facture, etc. ولكن la pièce principale هي la facture. parce que آخر حاجة كنقادوها من مورا البون دو كوموند، بون دو ليفريزون etc. هي la facture. donc la facture كتحكم لي على كاع داكشي الآخر. شا كوبي تشيك. exactement. حتى لو شيك إلا كنت خلصت باغ شيك بونكير حتى هو كنستعملو كوم جيستيف. donc les pièces justificatives de manière générale. donc pour vérifier la réalité de la charge, on doit s'appuyer sur la pièce justificative. Donc هنا لا سوسيتي كتقدر دوز بزاف ديال لي زيكريتور من راسها وما عندهاش لي فاكتور ديالها. داكشي علاش حنا ملي كنجيو كنديرو فيريفيكاسيون toute opération qui n'est pas appuyée par une pièce justificative راه كنجيو كنديرو لها réintégration نيشان، يعني كنجيو كنزيدوها. دونك هذا هو لو تريتمون اللي كنديرو لي شارج نون ديدكتيبل. on doit les réintégrer. le contraire ديال à déduire c'est à réintégrer. Le mot à déduire, ça veut dire qu'un pour le mot à réintégrer, ça veut dire qu'un كنزيدو. parce que imaginez-vous دوزنا واحد لا شارج بحال هذه فيكتيف، دونك راه نقصات لينا واحد 10000 من الريزولتا، مشات هبطت ليا من الريزولتا ب 10000. دونك باش نصحح انا ليغور خصني نزيد 10000 باش نيكيليبري. داكشي علاش اللي كيتنقص حنا كنزيدوه واللي كيتزاد حنا كنقصوه. سي كلير. هذه سي جوست لا بروميير بارتي من لو طرافاي اللي غادي نديرو. هذا كيتسمى ان تريتمون فيسكال. هادشي كامل اللي هضرنا عليه هنا كيتسمى ان تريتمون فيسكال. لو تريتمون فيسكال هو اللي كنفرقوا فيه ما بين لي برودوي امبوزابل نون امبوزابل، لي شارج ديدكتيبل نون ديدكتيبل. تريتمون فيسكال. ولكن قبل ما نجيو حنا نابليكيو هذا لو تريتمون هذا، يعني ديجا باش نابليكي هذا لو تريتمون فيسكال
on se base sur la loi fiscale. يعني كنمشي كنشوف la loi fiscale اشنو كتقول pour les charges et les produits parce que غادي نشوفوا بزاف ديال les charges كل وحده ولي كونديسيون ديالها كيفاش نقدروا ندخلوها او لا ما ندخلوهاش. دونك كنطبق لا لوا فيسكال باش كنقدر نفيريفي لي شارج ديالي ولي برودوي باش نعرف اشنو غادي ندخل شنو غادي نخرج شنو هما لي كوريكسيون اللي غادي نديرو. ولكن كما قلت لكم قبل ما نديرو هذا لو تريتمون فيسكال هذا on doit tout d'abord corriger les erreurs comptables. On doit corriger les erreurs comptables avant d'entamer le traitement fiscal. Avant d'entamer le traitement fiscal, on doit corriger les erreurs comptables. نعطيكم un exemple très simple. Supposons par exemple عندنا واحد l'achat de petit outillage. مثلا فيه واحد 9000 درهم. شكون يقدر يقول لي ليكريتور كونطابل اللي غادي نديرو لهاد لوبيراسيون هادي؟ بايي مثلا بار شيك بونكير، يلا بايي او لا اون اسبيس. نديرو achat de matériel outillage و لا TVA ديال ما كاينش شي كونت في البلان كونطابل بلاتي، ما كاينش شي كونت في البلان كونطابل سميتو اشا دو ماتيريال اوتياج. كاين ماتيريال هذيك هذيك جوج لا هذيك ماتيريال اوتياج كاينه. تري بيان لا كلاس 2 لا كلاس دو فوالا غير ماتيريال اوتياج نسيت شنو سميتو 332 ماتيريال. لا كيس نديرو لا كيس ولي مونطون ديال هذاك كل واحد والمونطون ديال لا 9000 درهم فوالا 9000 درهم 9000 درهم. ما فيهاش فيها. نقولوا مثلا ما كايناش تي في هنا غير بور سامبليفي لوبيراسيون. حنا ما عندناش غرض بالتي في دابا. نقولوا مثلا ما كايناش تي في كندوزو غير لو مونطون بوحدو. واش هاد لوبيراسيون الي جوست؟ غادي نقول لكم لا. لا عرفتي علاش؟ حيتاش ما عرفناش واش زعما هاد الشيء بارتيسيب لاكتيفيتي د لونتربريز ولا لا. مزيان، هذه هي الاولى باسكو نورمالمون نقدروا نفرقوا ما بين واحد لي موبيليزاسيون اي اون شارج. كاين بزاف ديال لي كريتير منهم لا فالور. لي زيموبيليزاسيون بحال لي ماشين ايتترا. واش ماشين غتشريها ب 9000 درهم؟ لا لا، لي ماشين كتكون لا فالور ديالهم طالعه بزاف. شوز لي زيموبيليزاسيون كيكون عندهم واحد لافونتاج ا لون تيرم. يعني كنشري واحد لا ماشين باش نخدم بها بوندون 10 ans. يعني كيكون عندها دي زافونتاج ايكونوميك ا لون تيرم. باغ كونطخ لا شارج الي comment dirais-je la charge elle est consommable pendant une année seulement. يعني كل عام كندوز ليه لي شارج ديالو. دونك لا شارج عندها واحد لا ديوري ديال 1 an ما كتفوتهاش inférieur ou égal à 1 an. Par contre l'immobilisation elle est supérieure à 1 an, etc. Donc هادو parmi les critères. Donc هنا مثلا قلت لك on a acheté seulement des petits outillages où la valeur ديالو elle est faible. Normalement هنا راه كاين واحد لو كونت في لا كلاس 6 سميتو achat de petit outillage. كاين واحد لو كونت سميتو achat de petit outillage. دونك دابا تخيلوا معايا انكم نتوما درتوا هاد ليغور. يعني مثلا خدامين في شي كابيني كونطابل عطاوكم بحال هاد لوبيراسيون درتوا ليها ماتيريال اوتياج كيس. كيفاش غادي تصلحوا الغلط ديالكم؟ يلا اكريتور غادي انوليوها غادي نديروا لا ميم اكريتور ولكن بلو كونت غادي نديبيتو لا كيس ونكريديتيو الماتيريال اوتياج ونديروا اون اوتر اوبيراسيون اللي غنديروا فيها لي شارج هاد لا كلاس 6 ولا كيس. فهمتي نديبيتيو زعما لا كلاس 6 هذه اللي قلتي لنا ديال صافي. فوالا وانا غادي نكتب هاد غيا غادي نديبيتي لا كيس وغنكريديتي ماتيريال اوتياج باش نحيد ديك ليكريتور اللي غالطه ياك ب 9000 درهم. 9000 وغنعاود ندير اكريتور جديده اللي صحيحه اللي هي achat de petit outillage avec la caisse في الكريدي 9000. اشنو كتلاحظوا في هاد لي زيكريتور هادو؟ مزيانين يعني équilibré total l'actif والباس.
دابا شنو اللي كيبان لكم في الشكل في هاد لي دو زيكريتور هادو ولا كاين شي بوين دو ديفيرونس ولا كاين شي بوين اون كومان لا كيس هي اللي اون كومون. اكزاكتومون لا كيس بور ايفيتي هاد لي ريبيتيسيون هادو نبقاو نطولوا حنا في لي زيكريتور علاش انا في الاول كنت حطيت لا كيس في الكريدي ياك لا كيس حطيناها في الكريدي ملي جيتو درتو ليكريتور اللي صحيحه فين حطيتو لا كيس في الكريدي. الكريدي واش تبدلات لا بوزيسيون ديالها نو نو الوغ علاش انا غادي نجي نبقى نديبيتيها ونكريديتيها عاوتاني هي اصلا كاينه في الكريدي وجيت انا حطيتها في الديبي وعاود حطيتها في الكريدي بلو ميم مونطون دونك هنا بديت كنخربق في لي زيكريتور بزاف فين عندي انا ليغور ما عنديش ليغور في هذا لو كونط هذا فين عندي ليغور عندي ليغور هنا الماتيريال والسياج شنو خصنا نديرو ليه خصنا اليمينيو دونك خصنا نحطو في الكريدي وشنو غادي نحط في الديبي باش غادي نعوضو اشهد دو بيتي اوتياج. دو بوتي اوتياج. قلنا بواحد لا شارج. دونك اون سول اكريتور غادي تكفي باش نصحح لي زيرور كاملين اون ديبي 10 de petit outillage et on crédit matériel outillage directement 9000 ونخلي لا كيس في بلاصتها ما نحركهاش فهمتوا ولا ما فهمتوش دونك سي بلو كلير انني ندوز هاد ليكريتور هادي على انني نبقى ندوز بزاف ديال لي زيكريتور لا كيس لا كيس لا كيس لا كيس لا كيس ونبقى نخربق هكا دونك ولكن هادي راه جوج زعما غير نعم هادي سي بلو بروفيسيونيل زعما هادي لا دوزيام هادي نقطة هي راه زعما الي جوست ولكن الي بيت فهمتي دونك نورمالمون هنا au lieu de حيتاش ملي كنقول une écriture de rectification ou la correction je dois corriger seulement l'erreur ياك متفق معايا je dois corriger l'erreur علاش غادي نمشي خصك انا تنبه. علاش غادي نمشي لاكيت هي صحيحه ونبدا نديبيتي ونكريديتي فيها علاش هذا سي لو برينسيپ دو كلارتي سي ان برينسيپ كونطابل خصنا ديما نكونوا كلير في لي زيكريتور ديالنا ونيفيتيو بحال هاد لي دو ريبيتيسيون ونمشي لشي حاجه اللي ما خصنيش اصلا نديرها سي با لا بين اصلا انني نديبيتي ونعاود نكريديتي لو ميم بوان دونك هذا سي جوست ان بوين باش تعرفوا شنو هما لي ريكتيفيكاسيون كونطابل اللي كنديروا دونك دابا شنو طرا نورمالمون هاد لاشا دو بيتي اوتياج اللي كنا حنا دوزناه دو مانيير ايروني في ان كونت ديموبيليزاسيون صححناه s'il vous plaît coupez le micro ديالكم سدوا الميكرو ديالكم الله يرضي عليكم ميرسي alors كما قلت لكم on a éliminé le compte ديال l'immobilisation وعوضناه بان كونت ديال لا كلاس je pense c'est 612 6 ولا شي حاجه بحال هكا المهم 612 عوضناه بان كونت ديال لا كلاس 6 دونك شنو هو لانسيدون او شنو هو ليفي ديال هاد لوبيراسيون على الريزولتا ديالو شكون يقدر يقول لي ليفي او لامباكت ديال هاد لوبيراسيون طلع لي الريزولتا ياك لي كونت ديال لا كلاس 6 كيطلعوا لي من الريزولتا لي كونت ديال نو ديمينوي بور باي موان دامبو. غير نقصوا غير نورمالمون لي شارج رجعوا للبرانسيب ديال لو فونكسيونمون ديال لي كونت لي شارج il augmente في الديبي et diminue au crédit. Ou les produits qui ont l'inverse. Le produit c'est l'inverse. Les produits qui يهبطوا في الديبي parce que les produits normalement ما كندوزوهمش في الديبي كندوزوهم في الكريدي donc il augmente في la partie ديالهم اللي هي الكريدي وكيهبطوا في الانفيرس كيهبطوا في la partie ديال الديبي. Très bien. Alors, من هذا البرانسيب هذا غادي نعرفوا امتى غادي نزيدوا امتى غادي نقصوا. دونك الا دوزت انا واحد لا شارج في الديبي sachant que les comptes de charge augmentent في الديبي دونك شنو غادي ندير ليها par rapport au résultat. سمعتوني ولا ما سمعتونيش؟ سمعناك
ولكن Et زعما زعما منين جبنا هذه ديال لي شارج كيطلعوا في أنا الديبي question. في الكريدي voilà, أنا غادي نشرح لك. Supposons que le 1 درتو واحد l'achat de marchandises 10 000 dirhams. Le 2 achat de marchandises 5 000 dirhams. Le 6 achat de marchandises 4 000 dirhams. كتعرفوا l'achat de marchandises كدوز في الديبي مع التيفيا ديالها ايتترا مع بنك. دونك في لو 1 دوزنا البروميير achat 10 000. دونك حاليا في لو كونت achat de marchandises دوزنا 10 000 ديبي. في لو 2 غندوز لا دوزيام achat. شنو غادي يطرا لداك لو كونت ديال l'achat de marchandises؟ Est-ce qu'il va augmenter ou bien diminuer؟ elle va augmenter Augmenter. دونك هنا زدنا واحد 5 000. دونك التوتال شحال غيولي عندي؟ 15,000. فوالا هادشي اللي كنقصدو بلوغمونطاسيون في الديبي. اشاك فوا كندوز واحد لو كونت دو شارج في الديبي راه كيتزاد il augmente. صافي فهمت. كونتر الا دوزناه في الكريدي راه il va diminuer. يعني الا حطيت شي حاجه مثلا هنا في الكريدي راه كنديروا التوتال ديبي مون توتال كريدي دونك راه كنقصوا. دونك il diminue. Donc les comptes de charge ils augmentent في الديبي ils diminuent le crédit. C'est clair? Les Oui, c'est produits clair. l'inverse. Les produits العكس. Les produits مثلا les ventes de marchandises راه كندوزوهم في الكريدي. دونك كل ما بعنا كل ما كنحطوا في الكريدي كل ما الكريدي ديالنا كيطلع. دونك ils augmentent في الكريدي et diminuent دي. Est-ce que c'est clair? استوعبتوا هذا لو بوين هذا ولا باقي؟ c'est clair. Oui, c'est clair. الوغ دابا غادي نهضروا على لو تريتمون كونطابل اللي غادي ندير. الوغ دابا حنا نورمالمون ملي كنشدوا لو ريزولتا كونطابل وكنعرفوا بانه توجور il est égal au produit moins les charges. هاد لي برودوي هادو عاوتاني on va les diviser en deux parties و les charges حتى هما on va les diviser en deux parties. يعني ملي كنجي كنفيريفي لي برودوي ملي كنفيريفي لي برودوي ديالي دو مانيير كونطابل ما كنهضرش دابا على الفيسكال كنهضر على لا مانيير كونطابل. يعني كنشوف لا لوا كونطابل اشنو كتقول واش كنحترم لي تكنيك دو باساسيون دي زوبيراسيون في الجورنال ديالي مزيان ولا لا. يعني واش كنحط لوبيراسيون في لو كونت ديالها الصحيح اولا كنحطها في ان اوتر كونت. دونك هنا كنهضروا سواء على دي برودوي supplémentaires. هذا سي لو كا اللي كنكون مثلا عندي مثلا واحد 10 ديال لي فاكتور دو فونت دو مارشانديز. داكور عندكم واحد 10 ديال لي فاكتور اولا عندكم مثلا 30 فاكتور بغيتو دوزوها مثلا في واحد النهار مع ستريس والخدمه ايتترا. دونك زلقات لك واحد لا فاكتور ما شفتيهاش ما دوزتيهاش نسيتيها. دونك دوزتي غير 19 فاكتور. دونك غتجي من بعد tu vas te rendre compte que انك نسيتي واحد لا فاكتور ما دوزتيهاش غادي تدوزها من بعد. دونك شنو غنعتبرها تو سامبلومون ان برودوي سوبليمونتير. يعني في الاول كنت دوز غير 19 فاكتور وملي جيت شفت ودوزت هذيك لا فاكتور 20 نيميرو 20 دونك سي ان برودوي كي سوبليمونتير. يعني نورمالمون كان خصني ندوز انا في الجورنال 20 اوبيراسيون دوزت غير 19 وحده نسيت ما دوزتهاش وملي جيت دوزتها دونك سي ان سوبليمون. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ وهاد لي برودوي سوبليمونتير غير في هاد القضيه فين كيتسموا سوبليمونتير زعما في شي اخر باش نقدروا نسميهم زعما غير في هاد القضيه غير لا نسينا مثلا ما اونغيسترينا غالبا في هاد لو كا اللي ما كتنسى ما كدوزش فيه واحد ليكريجور ملي كتجي كدوزها كتبان عندك بحال هاد لو كا اللي هضرنا عليه اكزاكتومون هنا ديال هاد لاشا دو بيتي اوتياج. في الاول شنو كنا دوزنا حنا في الديبي؟ كنا دوزنا لو كون ديال لا كلاس 2 ما كانش باينه عندنا لا كلاس 6 نهائيا. دونك ملي جينا صححنا لي غير شنو درنا؟ خرجنا لا كلاس 2 ودخلنا لا كلاس 6. دونك هنا بحال بان عندي واحد لو كونت يلاه بان. دوك هذا سي اون شارج سوبليمونتير. فوالا سي اون شارج سوبليمونتير. داكوغ دوك هادوك اللي كيبانوا جداد سميتهم سوبليمونتير. فوالا كاع اللي كيتزادوا جداد كيتسموا سوبليمونتير. لي شارج ملي كندوزوهم في الديبي راه كيكونوا سوبليمونتير. لي برودوي العكس
Les produits كنديرهم في الكريدي كيكونوا supplémentaires. دابا تخيلوا معايا l'inverse. جيتي مثلا عندك 20 فاكتور دوزتيهم ونسيتي ودوزتي واحد لا فاكتور دو فوا. شنو خصك دير؟ خصنا نحيدو داك دير لانولاسيون ديال وحده فيهم. فوالا هذيك لا فاكتور اللي دوزتها انا جوج مرات نحيد واحد لا بارتي. دونك جو دوا لانولي. هذه كتسمى reprise de produit. reprise de produit ou la reprise de charge. Alors d'abord, l'effet de ces opérations pour les produits supplémentaires. اللي كيبان عندكم un nouveau produit. شنو كيكون l'incident ديالو على le résultat? Est-ce qu'il va augmenter le résultat ou bien il va le diminuer? Produit supplémentaire. Il va l'augmenter. Voilà, il va l'augmenter parce que كيبان عندي un nouveau produit, donc il va augmenter les produits, donc c'est plus. Reprise de produit, Moins. ديميني. moins. مثلا دوزت انا واحد لا فاكتور دو فوا دونك خصني نقص وحده باش تبقى عندي غير وحده دونك موان. Pour les charges supplémentaires Plus. بانت عندي واحد لا شارج جديده sachant que les charges شنو كنديروا ليهم moi. كنقصوهم لي شي. moins. و les reprises de charge Plus. نديرو لا بلوس. Allô? البروف عنده البروبليم دو Allô? كونيكسيون. ياك. خرج. alors عاوتاني la connexion دار فينا مشكل. est-ce que vous pouvez m'entendre? وي Oui. مسيو. Mais le partage n'est plus on affiché. reprend. كتبان لكم l'écran كتسمعوني مزيان؟ Là, l'écran là. est-ce que vous نو m'entendez? راه باينه est-ce que غير vous انت venez à vous voir l'écran? One hour.
دابا صافي نخرجوا ولا شنو؟ غنتسناو يمكن غيرجع. نتسناو غيكون حيت كون كان ما يرجعش كان غادي يسد اللايف. داكشي اللي كاين. غيكون دابا عطفى الويفي ويشعلو. ما حاجة بلي هادو بروبليم تكنيك مفهمتش. شي واحد كيدوي معاه يدوي معاه واتساب. انا نشوف الو شي واحد دوى معاه. ما عرفت هاد الساعة كاينين حنا هنايا. باقي ما جاوبش، ما رسلت شي حاجة في الجروب. رجعت حاجة. هذا هو الوقت. بلاتي ندخل نشوفو. صافي راه ما كايناش حتى صافي كملات.